Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аԥсуа цәа зхоу». Абар 20 шықәса ҵуеит Аԥсны аус ауеижьҭеи зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу ҳанаплакы «Аԥсны аминералтә ӡқәа». Ари анаплакы аусура ианалагоз 1996 шықәса рзы иҭрыжьуаз даараӡа имаҷын, аха 20 шықәса ирылагӡаны урҭ рымҽхак дырҭбааит, иҭрыжьуа аалыҵқәагьы рыхкқәа даараӡа ирацәоуп. Иахьа ҳдырраҭара араҟа азауад аҿы исасцәаны ирҭоуп. «Аԥсны аминералтә ӡқәа» анаплакы аиҳабы Заур Сақаниа далгахьеит ақыҭанхамҩа институт, ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа аконсервациа рзуреи азеиԥш крыфареи рзы афакультет. Иҵара анхиркәша ашьҭахь, 1979 шықәса сентиабр мзазы аусура далагеит абраҟа. Аибашьра ҟалаанӡа ари аҳәынҭқарратә консервтә зауадын, раԥхьа иара ацех маҷ аҿы идыррақәа ԥишәон. Быжьба аамза рҟынӡа бригадирс аус зуеит, нас сиаргеит технологс. Уи анаҩс даҽа хәымз-фымзҟа аус зуеит, уи анаҩс старший технологс сиаргеит, уи анаҩс замначальника цеха ҳәа сыҟан. Ара иҭрыжьуан 70 хкы инареиҳаны консервтә продукциа ҳәа ҳзышьҭоу ирацәаӡаны. Ара амандарин иалхны асок ҟаҳҵон, амандарин иалхны аварениа ҟаҳҵон, аҳатәы аповидло ҟаҳҵон, аҳатәы асок ҟаҳҵон, аҵәатәы асок ҟаҳҵон, аповидло ҟаҳҵон, акомпотқәа рацәаӡаны иҭҳажьуан. Амандарин асезон анаҟаз уаха шаанӡа аус аауан. Уахык ала апереработка ҳәа зырҳәо 200, 250 тонна рҟынӡа ҟаҳҵон. Хсменак аус аауан. Есҽны усҟан нас иашьҭан асекциа ҳәа, асекциа ԥшь-вагонк. Есҽны абри асезон рымҳәо, асезон анаҟаз ԥшь-вагонк есҽны идәықәҳҵон Урыстәылаҟа. Усҟан азауад дуӡӡаҿ аусзуҩцәа рхыԥхьаӡара 400-ҩык рҟынӡа инаӡон, ацех маҷ аҿы 100-ҩык. Аалыҵ злырхуаз ашәыр аҟалара аамҭазы рҽеиҭныԥсахланы аус руан, ианеихьымӡоз астудентцәа адрыԥхьалон. Аибашьраан азауад ааха ӷәӷәа аҭан, Заур Сақаниа изауад гәакьа ахь даныхынҳәы, еиқәхаз ахәыҷгьы еимҵәаны иргахьан. Иуадаҩын усҟантәи аамҭа, ҳтәыла амацәаз иҭакын, аекономика зынӡаск иҟамызт, аусурҭа ҭыԥқәа даараӡа имаҷын. Аха убасҟан Заур Сақаниа иҩызцәеи иареи рыӡбеит азауад ацехқәа руак аус аруны аалыҵ аҭыжьра иалагарц. Ҳара ҳхала иаҳхәыцыз ала, егьи абарҭ полуавтоматқәа зларҳәоз ала, ҳхала ихәыцны алимонад ҭаҭәо, егьи иахьеиԥш исгәалашәоит, ауадҳарантәи аӡы ааҳгеит, ауадҳара аӡы ааҳгеит зынӡа 5 тоннак. Уигьы мыцхәы зҭаҳҭәоз ҳамаӡамызт. Аӡәы аиомкость имсхит, аӡәы абочкагьы имсхит, абас гәаҟрылаҵәҟьа абас ҳалагеит аԥхьа аӡы ҭыжьра. Аӡы аамышьҭахь нас ашәырӡқәа аҭыжьра ҳалагеит хәыҷы-хәыҷла, егьи нас, аиашазы, ҩнапыкла абри ҳкит, избанзар, Урыстәылаҟагьы мыцхәы уцо-уаауа ианыҟамла абри, иаҳа-иаҳа, иаҳа-иаҳа, иаҳа-иаҳа еиҳарҳауа, ҳаицхыраауаз зегьы хәыҷы-хәыҷла, ҽнак 500, 600, 1000, 2000 бутылка ҭҳажьуа ҳалагеит, уи анаҩс иҵегь еиҳахо, иҵегь еиҳахо, хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла, иахьа излажәбо, ари азауад дуӡӡоуп. Уже иуҳәозар, ари комбинатуп шьҭа. Зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу ари анаплакы иахьӡуп «Аԥсны аминералтә ӡқәа». Раԥхьаӡа акәны ҳтәылаҿы ауадҳара аҭыжьра иалагаз зыӡбахә ҳамоу азауад ауп. Иахьа уажәраанӡагьы иара аԥсуа цәа зхоу брендк аҳасабала ирымоуп. Изныкымкәан ацәыргақәҵақәа рҿы 2014, 15, 16 шықәсқәа рзы ауадҳара аԥхьахәқәа агахьеит. Ахаҭабзиара даараӡа иахӡыӡаауеит. Азауад иҭнажьуа егьырҭ аалыҵқәагьы ахәаҩцәа рыбжьара пату ақәуп. Уи арҵабыргуеит хыԥхьаӡара рацәала анаплакы ианаршьахьоу аҳаҭыртә ҳамҭақәа. Иҭрыжьуа аалыҵқәа рхкқәагьы 35 рҟынӡа инаӡоит. Апластика иҭаҭәоу, 600 грамм зкуа рыжәтә ахаақәа роуп, абарҭ зегьы-зегьы абригьқәа. Абра ананас ыҟоуп, тархун ыҟоуп, фанта ыҟоуп, аҵыҵындра, егьи кола абас. Уи аамышьҭахь абра ижәбоит асаркьа лых иҭаҭәоу арыжәтәқәа, ара иҟоуп кола, Ерцахә, апатырқал, тропик захьӡу, ҭархәын, егьи зегьы, амохито, егьи абарҭ зегьы ҳара абра иҭҳажьуоуп, иахьа ижәбо авитринаҿы. Уи аамышьҭахь абра ижәбоит нас аӡы, абра ауадҳара, 600 грамм зкуа. Уи аамышьҭахь абра ижәбоит, абарҭ сынтәа ҿыцны аҭыжьра ҳалагеит, абарҭ еиҳаракы аҿар рзыҳәан, ахәыҷқәа рзыҳәан, егьи иаҳа иманшәалоуп азыҳәаны, сынтәа абарҭ рҩызцәа аҭыжьра ҳалагеит. Уи аамышьҭахь ара ижәбоит, нас ари ӡыхьуп, ӡырыжәтәуп. Уи аамышьҭахь ара ҵаҟа ижәбоит иҵегьгьы литраки бжаки зкуа апластмасстә иалху иҭаҭәоу арыжәтәқәа жәбоит. Дарбанзаалак аиҳабы агәахәара инаҭоит напхгара зиҭо зегь маншәаланы асааҭ еиԥш аус анауа. Уи азыҳәан хымԥада иаҭахуп амаашьара, иамеигӡатәуп аԥара. Заур Сақаниа иаҳирбоз азауад аҟны зегьы иара иҟаиҵаз ауп. Иахьазы араҟа аус руеит аалыҵқәа ҭзыжьуа 12 ацех. Урҭ зхаҭабзиара ҳараку, ҳаамҭа иақәшәо мыругала еиқәыршәоуп. Дара Италиа, Урыстәыла, Германиа, Польша рҟынтә иаагоуп. Аалыҵқәа рҭыжьра анаҩсангьы апластика иалхны аҭрақәа рыҟаҵаразгьы алшара рымоуп. Литраки бжаки автомат линиа ҿыцны, ус уҩыза линиа иахьа Аԥсынтәыла ҳара ҳаӡәыкны ҳауп измоу иахьа, 4000 цыра ҭнажьуеит сааҭк ала. 600 грамм зкуа 4000 цыра ҭнажьуеит сааҭк ала, сааҭк ала. Уи адагьы иахьа нас Аԥсынтәыла ҳаӡәыкны абас атара, апластика иалхны атара 19 литра, 20 литраки аҭыжьра ҳалагеит. Анкьа 19 литра зкуаз Краснодарантәи иааҳгозҭгьы, нас аагарақәа егьи зегьы хәыҷык аманшәаларақәа, ауадаҩрақәа ацын азыҳәан, егьи 400 мааҭ иаҳҭиуан. Иахьа ҳа ҳхатәы производство аныҟаҳҵа, 300 мааҭ ҳаҭира ҳалагеит. 100 мааҭк иаҳа иҳармаҷит. Ҳара аҭыжьра ҳаналага, 400 иаԥсаз иахьа 300 мааҭ иаԥсахеит. 100 иаԥсаз 80 иаԥсахеит. Ахә каҳаит. Ахә каҳаит. Арахь иҭҳажьуа азыҳәан. Ҳнаплакы, Аԥснытәи аминералтә ӡқәа ҳәа абыржәы ҳгәеисра убрантә иоуп иахьалаго, абарҭ иахьа ҳзыдгылоу атара, апластик атара аҭыжьра, убри акомпрессорные станциа аҟынтә иоуп, аҳауа ҳаракы ҳәа 40 атмосфера рҟынӡа инеиуа ҳазҭо убри ацех ауп. Уи Польшантә иааҳгазоуп, ҩ-линиак ҿыцуп, иахьа убырҭ рыла аус аауеит, убырҭ рыла иахьа абарҭ зегьы ижәбо ҭҳажьуеит. Аусутә рацәаны ианыҟоу аԥхынтәи аамҭазы аус руеит 60-ҩык рҟынӡа. Аӡын 40-ҩык инарзынаԥшуа аусурҭа ҭыԥла еиқәыршәуп. Азауад ацехқәа зегьы цқьоуп, ашәарҭадара ашәага-загақәа ирықәыршәаны иҟаҵоуп. Аусзуҩцәа машәырк иақәымшәарц азы алашара, аӡы уҳәа зегьы рҭыԥ иқәҵоуп. Цех ҿыцуп, ара асаркьа лых иҭаҳҭәоит ашәырӡқәа. Абра иҭаҳҭәоит 12 хкы рҟынӡа. Акы ауадҳара, аҩбатәи аӡырыжәтә, Сухумский родник ҳәа изышьҭоу, уи аамышьҭахьы жәа-хкык лимонадқәа ҭаҳҭәоит, жәа-хкык. Абри шәаалыҵ иҭшәыжьуа Аԥсны мацара акәымкәа, анҭыҵ агара шәылшома аҭира? Иахьа Аԥсны анҭыҵгьы, Аԥсны анҭыҵ иаҳгартә еиԥш, зегьы ақьаадқәа рхианы иҳамоуп, зегь ҳамоуп, маҷкгьы дәықәаҳҵоит, Крым идәықәаҳҵахьеит, Москвагьы идәықәаҳҵахьеит маҷк, Санкт-Петербург идәықәаҳҵахьеит, сынтәа Урал ҳәа иахьашьҭоу Урал анаҩсгьы идәықәаҳҵеит, Томск ҳәагьы идәықәаҳҵеит. Иахьа шәҳазҵаауазар, шәыхиоума, шәазыхиоума ирацәаны аҭира ҳәа, иахьа ҳазыхиоуп, мызкы 200 нызқь рҟынӡа абри асаркьа алых иҭаҭәаны, абарҭ ашәырӡқәа дәықәҳҵартә еиԥш ҳахиоуп. Иазгәаҭатәуп аиҳабы дшашьҭоу аҟазацәа ҿарацәа реиҵааӡара. Иара иҭахуп урҭ иԥышәа имырдар, аԥхьаҟа аус иацырҵар. Убри аҟнытә аҟыбаҩ злоу аҿар алԥшааны аҵарахьы ишьҭуеит. Убас иахьазы алабораториа аиҳабыс аус зуа Илона Арышԥҳа Москва лдыррақәа еизлырҳауан. Иахьа лара ҟазак иаҳасаб ала лнапы иҵылхуеит аӡыхаақәа злырхуа аалыҵ. Тут у нас цех розлива в стеклотару. Ещё дополнительный цех есть на ПЭТ-тару. В этом цеху мы работаем на натуральном сахаре, то есть варим сироп. А другой цех на пластике, он работает на сахарозаменителе. Ну, для начала весь технологический процесс у нас идёт с водоподготовки. Вода у нас проходит обесплаживающий фильтр, потом она у нас озонируется и дополнительно ультрафиолетом излучается, и уже подготовленная вода, она идёт на следующую стадию, это варку сиропа. Варка сиропа у нас, ну, соответственно рецептуре мы закладываем сахар, варим его, и уже готовый сироп, мы из готового сиропа готовим купажный сироп. И вот тут мы уже добавляем воду, сахарный сироп, потом добавляем все ингредиенты согласно рецептурам, ароматизаторы, красители, эти эмульсии, я не знаю, ну, вот, что у нас там в рецептурах. Затем купажный сироп весь перекачиваем в холодильник, он у нас охлаждается по системе рециркуляции. И уже этот охлаждённый купажный сироп мы подаём на линию, предварительно его сатурировав, ну, насытив углекислым газом. Но перед тем, как начать розлив, мы всю систему, и вообще перед тем, как начать готовку нашего, ну, напитка какого-нибудь, мы всю систему, ну, подвергаем санитарной обработке. Там, ну, иногда либо разными средствами обрабатываем, то щелочными или кислотными. Абри аԥхьа инаркны, абри ирымҳәо энтузиазм, абри уџьбарарагьы абри аԥхьа ушыналаго, ианузынкыла, аӷьеҩҳәа иулымшо ҳәагьы ыҟаӡам. Ауаҩԥсы аусура зҭаху, сара апрофессионал бзиа дызбоит, иахьа аҷкәынцәа, аӡӷабцәа рацәаҩӡаны уажәшьҭа еидыскылахьеит, ицырҵахьеит, иахьа аӷьеҩҳәа сара мызкы-ҩымз џьара снаскьаны саатәаргьы, аус урыртә еиԥш убарҭ рҩызцәа, аусзуҩцәа сааӡахьеит иахьа исымоу. Ацехқәа рҿы аус зуа аусзуҩцәа џьабаа ӷәӷәак рбаӡом, амашьынақәа зегьы рхала иҟарҵоит. Ауаҩы иуалу ацклаԥшра, ахылаԥшра аҭара ауп. Атехника аганахьалагьы азауад анапхгара есыҽны уи аизырҳара иашьҭоуп, ирҭахуп иҭрыжьуа ахаҭабзиара еицамкӡакәан иаанхарц. Абри ацех аҟны иҟоуп алиниақәа ԥшьба. Ҩ-линиак аӡырҩтә цқьа зыжьуа литраки бжаки ицоит, литра бжак зкуа бутылкақәа ирҭаҭәо. Иҟоуп даҽа ҩ-линиак, ицыҳәцыҳәо, иџьбарам арыжәтәқәа ахьҭаҳҭәо, аминералтә ӡы ахьҭаҳҭәо. Ара игылоу астанокқәа иҟоуп Италиантәи иааго, Китаиантәи иааго, Германиантәи, нас ҳамч зықәхоз зегьы иреиӷьу ала ус еизаагоит. Мышкы иалагӡан шаҟа ԥаҭликала уаҳгозар, шаҟа ҭрыжьуа? Ну, нас уи уажәы иӡынроуп, уиаҟара иаҳҭахӡам. Акәымзар, аԥшьбагьы алиниақәа аус руазар, 50, 60 нызқь бутылка рҟынӡа ҭнажьуеит, уи аџьабаа мбаӡакәа. Ара аус руеит уажәы 10-ҩык рҟынӡа. Аха аџьабаа цәгьа зынӡаск ибӷа ԥызҵо ҳәа арагьы ыҟаӡам. Анҭ аҷкәынцәа ишьҭызхуа еиқәызҵо роуп акәымзар, егьырҭ астанокқәа ирыдгылоуп, ирхылаԥшуеит, аусушьа дырманшәалоуп. Имҩаԥыргахьоу аҭҵаарақәа иаадырԥшит иҭрыжьуа раалыҵқәа рҟынтә зегь реиҳа аахәаҩцәа иргәаԥхо раԥхьа ишгылоу ауадҳара, нас аӡы, Аҟәатәи аӡыхь, ахԥатәи аҭыԥ ааныркылоит аҳеи ҭархәынеи. Иахьазы арҭ аалыҵқәа убар улшоит Ԥсоу инаркны Егры адәқьанқәа зегьы рҿы. Ҭыԥк аҿы ҳаанкылаӡом, еснагь, есымза акы анацҳамҵо ыҟаӡам. Еснагь ацҵара ҳаҿуп, џьарак уанаанкыла, нас ԥхьаҟа узымцеит ҳәоуп иаанаго. Еснагь шьаҿа-шьаҿала, хәыҷы-хәыҷла иҳалшо ҟаҳҵоит. Иахьа заводк аҳасабала ҳшьақәгылоуп, иахьа акызаҵәык иаауа рацәаҩуп. Ҳӡбзиақәа зҭаху, ҳрыжәтәқәа зҭаху, нас иџьбарам ҳрыжәтәқәа зҭаху рацәаҩӡоуп, ирацәаҩынгьы иаауеит. Аха иҟоу жәбома, иахьа абри аиагара, агара, зегь ҳамоуп ҳара, иара иахәҭоу ақьаадқәа зегьы, абри разрешительный документ рымҳәо, зегьы ҳамам ҳәа егьыҟаӡам, зегь ҳамоуп, аха абри логистика ирацәаны иузтәоит, абыржәы уӡрыжәтә иаҳҳәап, абыржәы Москва инаугарц азыҳәан абыржә бутылкак, иаҳҳәап, алимонад, абыржә Москва инагарц азыҳәан 20 мааҭ иузтәоит, иара ахыхь. Нас уа абазаҿ уа маҷк ацырҵоит, аторговая наценка ыҟоуп, егьи ыҟоуп, ари 80, 85, 100 мааҭк рҟынӡа ианынаӡа, маҷк ирцәыуадаҩуп. Шықәсқәак раԥхьа азауад аҳәынҭқарраҟны априватизациа азыруит, шьҭа ари хатә наплакуп. Атәыла аекономика ашьҭыхразы ус еиԥш иҟоу ашьаҿақәагьы ҟаҵалатәуп ҳәа иԥхьаӡоит Заур Сақаниа. Уи иалнаршоит аусҭкылаҩцәа еиҳагьы рҭакԥхықәра ашьҭыхра. Иахьа аӡәык-ҩыџьак изҳәо ыҟоуп, ҳхы ҳарҽхәошәагьы ҟамлааит, аха уара абас ицқьаны, абас зехьынџьара егьи, аха ауаҩы ихатәы иара ишитәу анидыруа, иаҳа дацклаԥшны, иаҳа дахӡыӡаауа, иаҳа пату ақәҵаны, дзеиҳабу иара иитәу ԥхьаҟа игоит ҳәа сгәы иаанагоит. Имаӡамзар, шаҟа аҳәынҭқарра аԥара алажәгалои мызкы? Ма шықәсык? Шықәсык ахь иалаҳгалоит зынӡа, уи нас 80 миллион, 100 миллионк аҟынӡа имаҷымкәа абранӡа алаҳгалоит. Аҿиара, ԥхьаҟа ацара, урыс бызшәала иуҳәозар, на достигнутом мы не остановимся. Аусура иацәымшәо изы еснагь аусутә ыҟоуп, иҳәоит аусҭкылаҩ, аха зхатә ус иалаго ирабжьеигоит, излаго аус бзианы иҭҵааны нап адыркырц, усҟан, ҳәарада, ирықәманшәаламхар залшом. Международный оргкомитет по общественным наградам и званиям награждается орденом «Почётный гражданин Евразийского союза государств» Сакания Заур Шамилевич. Ари шәнаҭои? Иаҳнаҭои, хьӡуп ҳзауад азыҳәан, ҳажәлар азыҳәан. Иҭшәыжьуа аалыҵ. Аалыҵ азы, да. Абас ауп ишыҟоу иахьазы зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу анаплакы «Аԥсны аминералтә ӡқәа» аԥсҭазаашьеи аусушьеи. Иааиуа аԥхынтәи аамҭазы ргәы иҭоуп иҭрыжьуа аӡы хаақәа рыхкқәа даҽа 10 рыцҵара. Ҳәарада, азауад иахьа иамоу ақәҿиара зыбзоуроу анапхгаҩ иоуп, уи иус ламысла дахьазнеиуа. Избанзар, ишдыру еиԥш, анапхгаҩ ирҿио ауп инапаҵаҟа аус зуа ирныԥшуагьы. Издыруада, абас еиԥш иҟоу анапхгаҩцәа рхыԥхьаӡара рацәахар, атәыла аекономикагьы ԥхьаҟа ицар.